Nyanza ya nchiri amone kampani ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchase abaonya aiga ntubwate showroom asura achagwirigiria amabati anda usialia utagiti showroom yeto nigo ere engale iyurengia na wigo ekogokia liso yao chingagi ogoswasa kurigiria amabati aiga ntubwate etime tembo abuwe bago kolemirano ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na wigo cho tebelia kende gensi uragania bago tebelia company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuari ye chikala ao na wigo ayuwiga bwate chiproval net gauges ao na mono babwate normal corrugated na wigo box corrugated aswigo babwate boomerang ayuari aye chigech emengetato asama mabati aliaje chigech emerongibire na isaro nesato babwate tile provals alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design babwate nigani gabwate chikala buna bono lia chako grey brick red tile red maroon sky blue na wigo na green obutambe yebu mabwate iga niko hobo kolengana amo nukwenya we customer babwate bintu bindi wigo ebyo ochkunyara kwa bogo tumuka chingagicho gwakerenya mabwate iga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyari kwa bogo kwerera amabwate yu akomenya sivika ayo chane warrant na wigo ayo orakwa burwika sure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yebutoka se nyumba ya Uhuru Complex iliyo muchurigo busongo iyo irangene duka ya Safaricom wigo tukotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simgotera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Marwa bendengi ya karto kumira nagaiga ase egetasini kia gatembe ndengi nga nyasaye kurendero gwikiria kerekiga ekero tukuyamanya buna atikire kora chinsemo ime na isko ya gusi kariba karto kumanyira kiningo chakaiga Ismail Azizi nomo sae bwimiaka yegatwa usino mwaka bwimiaka yegatwa utalibantu tanywa meti kurwa sensemo gosa enseri ya Tanzania Ismail nigo akule gwikira bono iga aragatano narimo mukate irora akule barobeirie ebirero biaye aragatano narimo inke kyota 1 Ismail iga kwete litangani buna montondo bwensiga igo batabanga ekarakwa abanyagitari bakaena kingukule
Singinchiyo Ismail akairwa paka ase enkendu akorora matukabiriga kulia gatatu akaigwa bokendu bwa munyari abanyagitari mbaya na getinga okule obokendu bwa munyari akabuka achikubuka kanyora abantu bande bari muino gaiga agasoka kujisiko gari gekora enkendu yiga nja siekire akaimoka akagana gasoba kanyora abantu mbabutete na gasa abantu ababutete bagatama egara bakaetenga nilira ngali lyachire singencheyo bakamoba lakini akagendera komenya buna muntu ndibwensi ase ensemeyo yakabere Ismail agacha akanyora malaria karwaro borero bo malaria agakwa nekarakwa abanyagitari bakaene kibuna okure singenche bakoraki bagachaka bune muntu gakure igo bakwarigania ebirero byokomoenya na singencheyo bagachaka kuyarigania naki bakomoenya kuba komoenya kire mutukabire igari baguchikomoenya bamubekire ase sanduku yae ritko liryo komoenya Ismail akabata akaimoka kerambora afando bagajibijuko nekarobaji bijuko bakamutika iliya gatatu Ismail akanyoro mu basokana obwe para na singencheyo na indagakwa karakwa na kyagukwa matikero monta kuri n'abanyagitari batanguye okure bono muire nkendo abanyagitari bakaene kyanga ekene Ismail okure anda kairwe nkendo nali nkendo kerakora bagocha banda tukoroberia Ismail akaboka ile ya gatatu maita koreki akure gakuboka Eliakane Ismail akarumwa n'engiti engendanse igiti ekarea murasa engisi goseneri rubiria renge likamurasa bakane kingabono utakobwana gosi asingenchubo kobimba kolia Ismail aga kwa abanyagitari bakane ki oyobo songo bwaso mubero bwonsi na singencheyo okure bono muire nkendo akairwe nkendo nekarairwe nkendo libagenda takoroberi Ismail akaboga kurwe nkendo eli ndagacha antu bagata ya muntu takaribi muntu no morokyo kakari na kikera paka abanyanyimbo paka abasigari paka abanyagitari bagwanja bade muntu yokure nando be kupaka inkendo kurwe nkenduga na kyakoboka wono bakaranga oyo egaga karomboroki bantu baso bagachaka komoba eliya gatatu eliya gatano nekero agwete nyumba ya kibara echo akaragu maiga akaberororo egeka karawo chikurusigo mondo gakwete kare bakamuimukia bakamurusia bakamuire nkendu abanyagitari manyagitari chingendo ko ne chingao talielia yamo osaba nyagitari na baba naro akaruabu banda tukorobelinga na kyako ni umate owasekege tubude kegako gara ikibona kikero Ismail akaboka na inde abantu bate bagata limonteliga neliroki eli neliroki taliyo moroki abantu basoba bagata ngomuntu yiga bona abantu bagachaka moba bono abantu bakanu matanto no wachibe bangira abantu bakabanga yiga bakamuleta bakamubeka nyumba bakatongia nyumba eli bakamusambera ime nekarwa musambera ime bondo chiagaku bono eliokiriri taliko yana agakwa andakaje nango batebono yiga tochina na yeterende bona bokoro muntu yete masamba ali na asambi bakamwimo kirende bona machiko ya serikali gukara iru arako ni wengendo barakorobeli bono eli bagate bono igata kubokaro bagacha bagaikali nkendo tukuririo komoenia bono ibirira abantu bachire abantu barura bairi bonse bachire gocha ribanda ko bali kebanda wa naro sirikoberaga naro akabuka bikone sasa tibura mache muliro uiburaibu ebyo nebikone byense no kumanyinga ekionga no tubwate mukonguna kati yali to kwariganire naraega Kiburaburu kwene kigwa asense moya nyaribari chache chinga gicho kumwenia omungna esta tungi. Hawa wanatuambia wako kwa UDA, wako kwa serikali.
Hawa wanajivuna wanakuja hapa kuletea watoto wetu shilingi 200. Siasa entindi nigo yana kiwalit kodia lero ensemo ya Mariba Nyaribari Chache. Matabi ko waje no genda utina mshinya kwa. No matabi mjando yangu kuiwa. Kana kama matabi ayo umugambi. Wakire najan wale dokuguru. Mongino yo momenyate ase obotaka obwere no ene chinde chimuliyete kuboli abantu bari no moyo bugwancha komukonya gukora omuchando yo naboigo komwa obugima obuyake. Karibu ngo chimanyie butantani bondo bonsi botayo aiga nturigo chora nturi go chaya nigo tugwancha nage kogera tuguchaka unaiga chibura buru nigo chene kiwari tkoria lero ase ensemo ya Mariba Kyogoro ase bunge Nyaribari Ichache ase county ya Kisii ase egeka abu ase togoteba bange komoenia omongina Esther Tongi oyole ngina oyo kabero mojumbo mokoro Onyaribari Chache omoske Richard Tongi litko lialero nigo yerera ega birero ebyo koratene na asegeka kono kubwatakana nechitobauti ejichene kigwa ase chinkwana chebakwani banga sensame yobona Daniel Ontiri agotomanya Omwega bokomwania mama Esther Kimunto Tongi uyole mamu mabo mubungo mukoro wensemiga Richard Tongi nigoli tukulia lero okoleka asensemo ya Mariba miye wodi ya Kyogoro ase county ya Kisii mubaro munene bwobumenyi nigo ikirina nabarayi kurwa chinsemo ao ni amate yenyegosira yasaberwa obolemu nabarayi bake muika magaga ya marandia koera chiburaburu nigo chiachaka koene kigwa kuhirira ebirire biga gotenenigwa asigeka Rahabu no mosa oyiga agwa kwenkundi aiga niga koreka chingaki omwaziri omokoro wechisemi omoske Ezekiel Machogo atenena alio korwa enkwana kubwatekana nichitabauti chia siasa ati yabalia bakubwatesia serikali nabalia bakoyepinga nechinga kecho mubunge obono moske Zairi Janda osoka na kogenda nechinga kecho abateneri bomuyiga basabo botoero no muyigo yo ogendeligwa nechinkwana nabange bamukagera moske Janda asukurubiria chibura buru echo boigo hasi siasa chenyaribari chache abanyaribari kumuranche itukulia lero muri bane igo twere n'umwando ito bere twere n'umwando ito nje no kumutera mani mama tumatongo batera mani ekero ko muteria mani ngira gutemuka bari na kone nano nega igabno mugaka ekere na kona mune yega tobone tumwachi koso aseke sara zekia bagaka bana ko kera ko kena yige Enana kono etabane tukwanje ruga kusi etabane tukwanje ruga Nyaribari Wanyaribari mwatererezi kuteleza sio kuanguka mokogoro akana wanje mwana ngama na ruwa maninga afese igia gendretega mo benje muromongina mongina tariko wani wa nonye nabo hasi gikaro nabamenyi bechinsemo ao imagoroba yarero moske Janda nigo egirra na kwerusanania hasi chinkwane cho
urira gocha kubeko mukia ase miremo nakora ase bipindi bibere bosio buno mubunge webunge ya Nyaribari Chache. Mtoto yako mdogo na ni kama ndugu yako mdogo, wewe ni heshimu, mimi ni kiongozi, hata kama mimi ni kijana, mimi ni mzazi kama vile wewe ni mzazi. Na huwezi kutuambia ati sijui ati Wilbaro imepata pancha na watu watoke kwa William Ruto, na wewe mwenyewe mtoto yako ako jikoni ya William Ruto anafanya kazi huko State House. Nyaribari Chache, William Ruto, Zaire Janda, Mama Donya, Zaire Janda, William Ruto. Nkurubathari gataseni kia Gatembe kurega se kaunti ya Kisii leterane ngurko Daniel Wontiri. Asomo yego yoyo egati ya barai nigo bamwakira omwaziri mukuru Dr. Fred Okengo Matiang'i ngayaye yokuriye kero kyoborai bwense bo mwaka ogocha o 2027. Sam Miyenda nigagotumanya asinjira engekerano. Namna gani? Ase omuyiga oyoyo abarai ao nigo baikirana ase birerebyo ase batumia ribagelio wakera oyorengo muwaziri omukoro Daktari Fred Matiang'i ekoko ase gangaya yokoba omurai wense Na kidogo teberaiga. Time has come for us to come together like our elders Ezekiel and Professor Ngeri have said. We must come together as a community. Tobeamo na intutonyare komuseramo teko babia ukwana asenseme yo abarai abo nigo bayirari bagelio osegeta omugusi omubwatisia Daktari Fred Matiang'i ase gangaya yokurya ekerogo kyoborai bwense asobochoribo mwaka o 2027. Ntuto adabiremo motonoko ekura akoro ku Fred Okengo korukisi kaunti ya Kimawada Fred Okengo. That's why kwa kauli moja wa Kisii tunasema kumuranja abantu baminto tuanyurira gashora ile ndiye koneka kemi ndimayaitabire abanari bari ntobo kitinumba kinde cyabushinga n'oturabu ntobo cyabanga n'oturabu mbone ngaturasha umwana mutuma cyane Montoraba kweli umwana mito kwa Fred Matiang'i nere nyote obwate iso orate nende kuna mone ketekia bagaiga arate nende atebe gayaya magana serikali yatorofiria magana onye tutale ngegaiga twate na makomu akomukutana no aya magana arabia buno mushi epana neyo. You are either with us or against us. Eka kie litwale kumo kwande kuroche. Wana kwa tebile, kuroche kwa bungire, epara ite kuwela zotiki. Eso erekero kagai. Sanibo, etiri mboke. Emila kenya libali masawa na boge tutu, eche gani libali chache. Emila kema airande etreni aito enderamana yamo Fred Okengo Matiang'i. My brother, mumezungumza juu ya Fred Okengo Matiang'i. Anayagri kama kuna mtu wa kwanza kuzungumza mambo ya Matiang'i tualenga alivyotaja kukosa rara ninja ngateva liko ndani Ng'ombe wetinai. Eka tukutalo mheshimiwa gavana. Tukatoka jaribu aliyosi. Ndiye alikuwa naimba Fred Okengo Matiang'i. Hii ni aliba ya Mazimba. Togo ya Mazimba Fred Okengo. Tumejipanga na kijana yetu. Kijana yetu anaitwa Fred Okengo na mimi ambaye nilikuwa advisor wa Ruto. Abarai abo nigo basaba omugusi koba amo elio kwenekia obwamo gocha ase gesaku. Tugatebana nimba makosa alituwa kwa tendu kuna kora kamere. Omwa kuitoma neno ngeni tuwapate na kwa tugatebana au makosa tuwa kwa tendu kwa na nje. Omwa ndo mtoto ninga na angarambira byari yo kugura pati monda.
ntuwa pata noko wako tukateba na ntuwa kwa na ende kimu na tuwa bila ntuwa parete ntuma ni tena ntuwa watanga ni kumaka shina mbili obo tanga noko kwa na ende wanchile tula nyomu amashika nyomu kushi wanchile tula nyomu amashika nyomu nerwali wanchile kumuranche bata yobantu baba manganabo unda bawo kujibo mugandi kwabo nandiro wa yes kibu otwarenge uratoka kujibo mugandi kwaito barero twatokire gaiga ase problemo mnoyiga toda itono korongiya mangana asoela inime tota ete fuchende yonsi tota ete kende yonsi akonete chanda sabanto kayomba yoto taketa morebe onywere ine injena atalile nana atalile nebi akaya netiri meke nimanye tesoko lokebole nendo chasa bokora bole bokora una muta ite konete rubaba ona boko kwake bokora uko mwaile musako kwake magana ko batebya bagwaile omo ushi twasekere tubasa kwanchirana tosekere rudande kuripoti rege tasini kiage tembe Jensam Miyenda. Chinga checho kero twa ikire kurwabo kotebanga akero twanyore buna yaturubana kurwa asen semiyu nigo serikali yagendera komochigwa ase emirobirio yaye ya empowerment ase egatie bakwani babulia omugusi koyegia na koegwa ebinto na gusirwa buna chinsemo chinde chigosirwa anapochukua ushukani kuwa kiongozi. Omurobirio w'empowerment gocha ase byombe ao nabo igo abasae kurwa ase serikali ya Kenya Kwanza guchese chibunge ao imeyense ya Kenya nigo beire gokorawa no mukonyi b'umurai wense Kithure Kindiki bakubaterana n'ababunge ao abubale asomurengo ogesiasa ase Kenya Kwanza watakana netaro ya beire gocha sorogongo rwagusi omujumbe bw'ebunge ya Kitutu cha South Mheshimiwa Anthony Kibagendi ngobona gekirio murobirio asagotebanga turakoreka goika ase kerengo kirikigwendete buna chinsemo chinde. Hawa wanatuambia wako kwa UDA, wako kwa serikali. Hawa wanajivuna, wanakuja hapa kuletea watoto wetu shilingi 200 kwa hii mambo yao ya empowerment. Wanakuja hapa kupatia watoto wetu shilingi 100. Mimi ninawapea ilani sasa leo hapa Nyaribari. Kuanzia leo sisi mambo ya empowerment Kisii hatutaki. Unless munaleta mapikipiki, munaleta titinga, munaleta magari, munaleta tents na vitu kama hivyo. Karibu hivyo. Komenta na yuaso kugendera komoche serikali ya Kenya Kwanza insi yobuteneri b'umurai wense Dr. William Samuel Ruto omubunge o Kitutu Masaba Cliff Gisairo ngatebirenga okurusiwa kwa NHIF no koleto washa ngokugenderete komenta emechande mengi aneliguchesa ba Kenya. Kwa ndani chapter 1 utapata inasema elimu, education. Hiyo ilikushinda kitabu. Capitation haifiki kwa mashule. Universities zinaanguka kila siku. Watoto wetu hawajui wataenda wapi. Hiyo ndio chapter 1 inaitwa education. Mheshimiwa Rais na PhD fungua kitabu. Chapter 2 inasoma health. Mheshimiwa Rais, wewe ulituletea SHU. Mheshimiwa Rais haifanyi. Hawa ninaozungumza nao hapa wakienda hospitali hawatapata matibabu. Pesa uliongeza kama mimi unanikata 35,000 ambayo nimefurahia kulipa ndio watu wangu wapate matibabu. Omukonyi b'omugabano bwe county ya Kisii Elijah Obebo
boigoniga okoboko komochugwa we serikali ngakibarenge ase birori imeye bunge ya Nyaribari chache kutoka imeye kaunti ya Kisii. Mheshimiwa nizigeto mheshimiwa macho gumeto wate abako kuna ala malinga abelo kijana mwana mwaka no mukanye kuni. Lakini umesema kwamba wilibaro imetoboka. Wewe umeona jana ndio imetoboka. Sisi tumeona tangu mwaka jana. Obolimo kusamba hili. Shanga leo. She shu sha sisi tuliona kitambo. Nje nomo gura sode. Kuripoti rikata saini kiao kiagetembe kuroiga ase kaunti ya Kisii ya nenkoro kwa Dipon Asanya. Miamano Dipon Asanya soroboti ruoru yang nechinga kichekara toko gendrabusyo nigo to kumanya kusenigo toso asiri boli lilitko ekara toko bolingana ki goika tuturubanie emega yabantu bande asengencho ya tobauti ya kisiasa goika bono iga goika tuturubanie emega anene yoko ni abanchwa abaito asengencho mutaigwana ini kisiasa ayakaranga nabo tulikira gwetera 0726 447367 ambini aroko bolinga goika bono iga yani bantu bande bagocha karonkorarira liboli elio bantu mbali bagocha karomonta asirire bara kore bintu byabo baturwanye umuyogo bande batumeke singizio gye kanisa baturwanye mabona litkolyara nkwara chinkunde mna chikuru tugalia nindige tinga serikali nkwe mukiri gatambukero bunabona ega disturbing the death bantu bakuruta chinkundi na singencho ya gisiasa tinke statement reto wochikuru yo moelio eyo isaine 0726447367 nere namba yaito ogotwiraniria gochakeria tariao asore no kwiraniria kwao nga goikabono ikatuturbanie emeyega y'abantu bande asingencho ya tobauti ya gesiasa 0726447367 goitani abo nabo turikira wetere YouTube account yitu Getembe TV nabo go Facebook yitu Getembe TV. Ekarotoko ndabosyo chinsagya achoborendi nigo chiaboligwe gokora obutuki boisaine ebiro bagwikia abakagerwa bogotachira abananse gosokengera abana abaiseke nsebosyo bwebigambero ayangoetera ayanyarekana buna ogotachirwanse kwa abana abaiseke nigo kwabeire buno motego ose umuribo bubolimo ase korwa egasusuro chia asibitena byanka Gilbert Kobi ni gateretero mugano yomo oyu ogototebya enganeyo ebikorwa byokobekerera abantu amagana y'oburimo nako basiba asikichera byabere bigokina imeyagusi namono eliogotema na chinguru chebitina ebinge bya chirestore karatogo koro upereresi yaito na kumanya nkikegenderete kurese ground ego cha yanyorekana nga abantu bakobekerera munekesi kyogotakiransa abana nigo konyorana mono anene mono omuntu kabwate bitina no muntu gete igakuriyo omwana omubekerera otayo omwana oli obere o divide yo omwana otachero omwana oyonse omuntu oyo irukotini o akapaka abasikari baro bari comment no mane omwana oyo no mane okoro uchunguzi ayo ngaine no okoro uchunguzi omwana oyo natachire tunze amunyagitari nera abanyagitari bagwa account ya repeat Christian Nyaboke we myaka 20 nigo abetereretigwe korwa obusaiti bwo burimo nagosiba umusawo yomo igoro yogotachirwanse okugwatebekanete ko burimo sayo akorekanta kintarenga yekemene ayumu kungu yomo kenerunga uneronya tebeteti umuro yonkore bobene ntankoreti korengana nere nyina moke oyo konyora isa nyomire nyuma yo komoseria mamu mwabo nere mubetereretie okora ayonsi yo kungainireria nga umusawo yo nyako baga kumutachiranse nabo yigo umusawo yukobe kobyara na koikiwa kotini kungu yanga sitenkwa ne bintu bitenge byekemen nenda tetenkore gente kusenyu chibabwato senyu chibago sene no muro yunsi betechera senyu chibate tenkore boigo ali mu yara bwatu na yara barambati barakore biasara
nje mukena arengi bono nje na metekende nje na ingo kwa tuguna na arengo hotel musibatu yantebati igento ngo hotel inga ko banta ko bono nje bono na arengo mukena nje rende nkawe kora rende amo mwabo omoibori Jane Bosibori nigo aigwete chinkuma igoro yo otachirwanse kwa mwana oye na ugosibwa kwa musao yo emyaka 20 chankaiwu ngotebwi report na omwana ore biu bono ibagamba ale kongangi chenka nche korora abana ngarati kankoreki ngacha abana bandangiriti ngacha babo biyo bonse changu chumwana oyo ngocha ngoikechera nachi kwa ewu ibagari ogokoreki ryo kumanya ryo kuibu koti ryo kuibu nankyo mumuro yiga gosibiru tukaseri gu tukacha kaka nachi te kuibu no sibiru kaguno musibatu yo korereki omwerire omusibiri bono nchitina manyite gwikira abu nanki kiagenderete bono mwisoko oyo iga niga sabira mabira na kugania omusao yo koigorirwa kurwa segesibo kyo myaka 20 asebona akurire myaka 4 iyo ndogyo kango saba umweli anga bere se tarinje na musibete nende serikali ngo saba mumuigorere tari nje na gareta gasibu nerikende ngyo twakoreta munere umuntu mutengerete gatembe TV asinga kichigani utwanyare kuba tugukwana na umongino yoiga ole mama mwabwe nyaruke yiga yana ko bagekurwa osabo kwabira kwae okyase umumura nyatoko bagakurwa oborori bwo bolimo igoro yoko tachirwanse kwae keraringe myaka emeke ngori botere gatembe TV akorwa somo cyobo songa maritane nje Gilbert Kobi Bimana Gilbert Kobi ne karoto kogendra kurwa ase kenyerokia chaburuti imeye ward ya Marani ase county Kisii mugano bumongina oyo mobu myaka 52 ni 75 uyo menyete no butaka obwere nigo abwate chinda chinyinga somo beroe na niga ganire basamaria gosebali nokobo gania okuya wesokia nakomukonya Daniel Lontiri niga utumanya asoroboti rwabene Jumatatu ya lero n'umugano bw'umungina uyiga bw'imyaka 55 umutakano akurwa sekenyero kya Bunyagatanye ikigotoka cha Buruti imeya Marani county ya Kisii yangu tenena twane goite nyomba no mwisikina rangi no mwana uri twane rese kone nyombe tarweti ese ribati twatenena umongina kimuntu nigo umwaka ye akwete umwaka w'ekiri 2010 na kurwa chinga kicho ubugima bugachaka kumukungira aso kuburwa ibintu au igati yabo okogoterwa enyumba kuburwa ekyakuria na kuburwa chianga chingia kumwirira bona sangite nyumba yiga nechinda na kumenya asoma beroe igati yabo etuki asa magoro na asa magoko abajiro ige ndege kamene ko biara jinso na je bintu biri ko tarako ko jigoro tara mageria unyosiale nyumba yonzi no na bonde igoro jale manane na bondo kurwa chinga kicho oteba amange aunchuririe igati yabo gutamwa nabairi nabasani nabana baete babwati meremo ya mana nichikonda bomenyete nigo bakweragereria baraboka banyene nechi amati cyabo nabo bugimamenyerete no bwo wendagira ndingo kora renge konda orende twali ona tayo ona mnjenga jangarwara ona nabonye mitego komenta nayo otebo buna umokyoye bugwikira barai au asenseme yo nigo tumire asige kabono nabarai bande kurwa senseme ga nigo babekere bigokoro batari goikereka n'umwana incho kawaida niko matebye ko waje no genda utina mshinya kwa no matebye mjando yangu kuigwa niko matebye ayo umugambi wakire na jan wale to kuguru nrio kuguru kukubimbe to korse na jonkonye ngekingo wakonya rio kuguru kondiete inga bwate kende ero arwate mechare menge tinda ne chimo amagurai no na kurwaru rwale kiranga josibire ngagenyinge endagra yaine gashenkong abana baje yomo koranga nere rokochokonya bwato mucho ko nyumba
bagotakoragiramo basinyukura kiagira access yo konyora chibese ne gashenko nanu mwama to kuragira matene gashenko akoragire mami na bagusukense abara into buate bali bagoiko murayange tonya gutambuka kyo tambuka chiri bono kwa yo babegete bigokora otime kweresa yashinyira aseli ugelimo omongina Kimunto Ambrose owasemeli kwaye bono naso muligireria wegetaseni kegetembe n'abasamaria baya wesokia komokonya iria nyore ekyakuria ekyakubeka boigo konyore nyumba oteba haisa konyore bibyonsi rirorio bugimo bwaye mbochigonchereria nene wiguma nagende nguli sukari kasabuni nyumba wiki gochali tuko nechingaki bunechalero kernainde ndacho kwariganiria roboti ronderwa bene ngorboterigeta sini kyagatembe kurega chaburuti imeyamarani hase bongi ya kitutu cha North imeye kaunti ya Kisii litrane ngurko Daniel Untiri Miamaro Daniel Ontiri twa lemiri nga yani gose ndengia nga abantu mbachi kuimuki gatambukiro gyo gokonya omusubati uyu and then kurukwa nga musinto maruhe ante binga mkate muka otote bikabu kai agara togenda tuchikokonya omusubati uyu naboigo yo kurukwa nga kadot kadimpol ontenga mkate korabne ngakire ebimbigo tosinya no eninto. Thank you Lucid na mwachakire koligam nsoma SMS ibirisato asiribuli litko egara tunyare kogenda abona kobolia nga ine wikatuturubanie emega y'abantu bande asingencho tobotia kisiasa kwango ndikireri taliao asole ne kerengel kiao ase 0726447367 yanso menke korwabu tumaya kogandra bacheri kurumulingama wata matanga y'omuntu oyo naro aburukanire yani naro aburukane atabanga omuntu enara oyo kuburukania nera yaga goika nera aburukania. Amdawin Ongaro from Giensembe Chuninyari bari Masaba nasema let politicians come and mourn in peace. Stop politics and causing chaos in funerals places since politicians have different affiliations. Maurice Daudi arata abanche Maurice Orech kuro chinse muchero Golian amatanga bila siasa aitari matanga. Okay. Maurice yamagana ya utagule bantu baitu babeire ababe banchire kibesa bube nani gakoba asingencho yobotaka boichoire ensite ya Kenya garama ya maisha Henry Mabea kura chinsemo cha bobaracho Michal Makori kuromarani kendegere yatabaniga kubwati yanka ya matanga naenda baraimbara bibaro kama matanga iko Kisii watu wa UDA hawatakikani. Barikiwa Enoch na watangazaji wote wa Getembe Television. Thank you. Masimo kayakuru kema bundu ya yapi bao korabobe sana nugo chanda nyagusira. Mkate. Veno charo kurwa ibencho mkate oko nugo salia matanga abande abakuru kanetiga bagende geti ikegare batemane mkato Getemba ito number 1. Thank you my dear. Then yondakuru kwa ni Eric kutoka Nyaribari Chache mi waheshimiwa erata banga mheshimiwa Ishmael Zail Janda asaba kwabera ase ya Matiyo ya Richard Tongi unada kurwa Jackson Samoka kuroirondi Nyaribari otemkate tiribi y'abantu gusalia umuyega bwa matanga kurenda matanga na inche nabo agosaligwa n'abanyene boka ekerobo bwate oboinche n'elibero lya kisiasa SMS kinini kinyinge kosoma ibere ekini ngwanda witsoma karo kinikira 0726447367 Angela Onditi kurwa kitutu chache ga Kimbobe pi mono na ema momino araisa gukwa
sino wale sanduku ime abantu bachake kurwani gaki mugambe Nyasaye ukurwa tari kibesa maragwa amotwara rukurwa gatembe minyo nduso marwanga from ria kijauri mbobe gusaria amatanga abande chisemester ne chinyinga mnoro chingenda to chitirimo kiga echine chino ngoira nande karongo chokora egerench some karto kubolinga nere biya goturbania omuyiga bwa bantu ande asinge chito boti ya kisiasa 0726447367 nere namba ito ya SMS na hamna toko andagabu tunahakikisha kwamba yote yako sawa. Teatora nyore nkwana tokora enkwana yeli tuko togende ase umutima komoke tokoirana kogenda turi ne chirobot chito kurwa sabasaki baito na batati baito egara tonyare kogenda gosomboego ni SMS cha toska. Esene yerekiranye mwaro chemoisonde mata yobantu baba manganabo undalawo chikodibo mugandi bwabo nanjiro wa yaskimu otwarenge urato chikodibo mugandi bwaito barero twatokirega iga asebro nuko minoyiga toda itono korongiya mangana asoyela inime total fuchende yonsi total tikende yonsi yakonete chanda sabanto kayomba yoto tageto morebe unwele ime injena atalile nana atalile nebi akaya netirimeke Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo iyo korose chirangi minensenyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu buriya bikomanya senyika ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao ndabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriye chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri buririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabuno uraganye bwochoganiri erangiriga aseduke nyiga ya Uhuru Superstores na bwokwege na muna ekale ya watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi abwigo enyekenga enyumba yao use hasomete use chire chibiasara nchibwato korelekana ukuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke nyiga ya Uhuru Superstores yerotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuera hamwe neduka ya Safaricom Nigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene wingi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ekero tokwenda kurwabo niyo togoteba ematemo ko yomusubati Faith murakorwa chinse muche mabuko rigamo ward imeye bunge ekitutuma saba nigo yasokire na kubolia abali bali no kugania kuya na gwasokia ase ogosira
aibisagwa igokonya obugweni bw'omonjobo oyo iganyorete omochando chingaki arenge kogonkia gento keirerete atari bono iga agataire nabo igo agosibigwa nago tari gokora kende gionsi goika bono iga koragira no kongu buna omosekito Polycarp Okara agotamanya Mugusina tebetenga oborema nigorobore Omusubati Faith Mora nuyo mwobo basubati obebulito buya agakina buya na gosoma buya gwikaba gasoa senyumo asebwanyoreta abana baye buya gwikaba tato agakina buya agakora school agakora matemo standard 8 agasoa school ekorokunga kebirichi no asomete form 1 kebirichi secondary akarakora form 1 agacha agasoa Ichuni Girls agasoa form 2 nabasoma ororo agakora ngwikaga igasekanyerekiga kya mabuko asitukumena amone amatega ya Faith Mora omungina Josephine Kemunto oyure ngina bene kurwastinza mukiri chaga chuba arure bwoye guchasumano ya sogete ili kumulinda kuwatekanamo na makongu ali agende tokobaga wetera Faith na watu musigo agaita chinga kyago chukonya oru mwana agaswanya gitari kara iru nyagitari karane twa ikororo tokonya togotebunga bono ntieta kwiru kurwabu tieta buna achiete twabete gekega omwana oyo korangiriwa uyoru mugako oyo korangirwa tanga yayo omwana okorireke omwana osirire agaiga no muchando o Faith ochakirete asigwe kabono Faith aremarire aregitanda atari konyara kubaga gutara none no gukwana asibego yamateye kwariro kuragira kwaye ni gokore emechande menene teka yo mwiso toja konyara nga kibogo chigo kibono nali batenga Faith gare bobe ebwari bwene terigu airu ICU ere nene kogeraga chimasini chabere chinke bona litwa chage tokorangeria abantu mwana yakaimukirwa kairu ICU metie nyebere nenus kiregento nwago ekora getanda ndagera kuri ne ya mache ta nyako takuna gento ko kwendagera tari gukwana kurwabu no arabu tari kunya komoire kliniki yarenge Eldoret twara moirire yakega tuikera chibesa chigatubura ono Faith twari nyumba ntonya komoire kliniki kuna bono twatakire komoira ni kurumu tinyori go sini taikirenga pakaboni gatanya koira no ari nyumba segenje yechibesa kurigana muno mubaka wa Duke Gakonge nigarire njira batemere kumusiga sigiriri kunyara kwa kumurwalia gose nanyara koba agakwiranira aferaye elio akinya abana bakabaiga anyarire koba gakobanyora buya kurende bono nigo batirira muno muchando omunene nonyanga no kuburwendagira wekane school fees twatemera stokonyara none wasara twabwate bana bese twatumira tonse pe basabe gakoroki bibasiye kubona ibaro tutegemete togosoka tukurikirike tokonyora kusudia abantu abende school baragere amahitaji namange ngeta tukonya gitana twe biri arenge nene sana bona kiriye ke twabwate na kiki twatemete gwakana nande bado still konyo yeri ngonyo tonyo kotoma tutonya gitari nande murwe natakira marioga mange kyo kirire omusamali yiga umuya aselieta Jeremiah Migosi otarera omuchujiga ili kunyara kabaga gusira eyamategega asukuje bwatukire ndagira munebisa gwabinde ebyo biraba konye kwegendereria asubuge mu bwiga Mheshimiwa Jeremiah Migosi ababete no gwichana konene ekogera nere nakunu tune ne inenchereye akaroranga ya gaki tiga ndabasira ne ndagera negento eyamategega yakire ngambuye muno kurende nigo yagendera kabaga kurambura kuboko kwaye na kubulia abarai bali abali no moyo bugwancha amona abantu bekingenjo cyonsi kunyara ko baba gwikange eyamategega ili kuyisira munenchereyemo yokohenekya buna Faith gwanyorerare ubugwenya elio airanire afyae na kulinda abana baye injewa no gosaba kwane ondo wensi oroche nga orara mangana orara twali yanda na bagora sa gutusira umuntu anyore specialized health care anyara ko bagagotina anyaka bagukwana nalera anyaka kulenda abana baye ndamenyire n'abana sikoga iga abana no bakonde school abakogenda bari konyore sibako school fees banyagoselu abana ba Faith docenga none tamweli mbakorete matemu buya no bari sikoga iga Faith abata abana batatu nago semelenga natkunyara kabaka nyoro mweso na yonsi natkunyara kabaka kwerenirwa
amo n'abasamaria baya abalesona negatiase ya mateyega ginko reporter getaseni kya wanjite kya getembe kurugiga sinseme chiga cha amabuko ewadi yeligoma ebunga yabagututu wa Masabe County ne ya Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp ukara toko oria gose toko sabanga abantu bokuganyukuya bakonye umwana uyu somuspati uyu korengane mechandi ya Kanyora Karatoka ndabara kurase rugongoro gusi omujumbe bwebunge ya kitutu cha South Omoske Anthony Kibagendi nigo amachirie bali bonsi bako obekera estima batali kubwatia amachiko Muske Kibagendi nigo mentabuna ebitambukiro bunebiga nabebikogera chi transformer cha sareka Muske Kibagendi nigo anko ya kwanaiga imeye ward ya Kitutu Central imeye bunge ya kitutu cha South Jengo kiro mheshimiwa Itombi Amanu atoko gendera kubwatia magendera bakore Kenyoro gaiga congratulations mheshimiwa agenderere igo taji korofe transformer na raya salika gaiga kisuta abantu mukaba I got a complaint na kwanite na ongeria wa kiresimi I'm grateful wa koleta sobwango banyor estima jege donali ngego saba kilinga bali basambe to bisieli chunguzi ya korwa sobwango banyare kumanyikana asinge to kuchikorile kono kuchibali ko nalira tukikogenderera to kwagaje bintu bigosali asinge jo nto kuchikobwa bakore gasi ngoko bobisi yakoreki ya sambye kono na otoli ground je obisi no ande ngonya gotara kurmandi muna nate ni na nate gumu isimi wangu itali actually na saini ni form nyingi cha bana ba bande school na ga saini ile bench iwo no obisi ane je ngotara nero omo kuminga oga singo chire gutenena ninga endrete ne gasi gento kende na tatemba tebi abantu bali bagucha bakora illegal connections bagucha ba connect estima on their own batali kutumia professionals abuna bagucha basali transformer igo nkoba saba onye gotaite kubekirwa estima diye professional neba no koibo taite koibe estima denda te basa kubwa kesho kiego itento igwana ine tafadhali tafuta professional wa kuweka estima ntogo kolera ekero tuachakire nande gosekero tokoirana igo mwaziri boburendi boime Omoske Kipchumba Murkomen nigasengerere buna omokonyi bumurai bwense omukoro Omoske Rigathi Gachagua goika ari kyoroboti igoro yari amanyete igoro yubusalia bobegu imeyense Gachagua niga bwateraniti umurai ebwense nabo igo ase chinkwana chiae imeyense ri ya America na niga agenda chitaro chiae chiagi siasa asensemeyu. And I insist, if the former deputy president has any information that is worth consideration, not just by local, even international institutions. If he has that information, he must record it with the DCI as soon as he arrives the country, so that we can take him seriously. Until then, we will just consider it a part of his continuous comedy and caricature that he has become in everything he says out there. You know, a person who poses for a photo, for every step he passes through the airport, is looking for the airport police to take a picture with. And that is a big thing. He's going to show us that he met up airport police officers when he went to the US. That is a joke. It's a total joke. Or somebody who goes to amusement park in a technology company, then starts saying, I had an engagement in an amusement park as a tourist. How many of us have gone to amusement parks as tourists when we travel out there? And then you start saying, oh yeah, this is what and so forth. The only thing you can go and write when you get a small opportunity to visit Facebook as a tourist is political slogans. I mean, we have a problem. And I think if the former deputy president is not going to record a statement about what he said about Al-Shabaab and the country, then the right thing for him is we check him in a mental institution for mental assessment, because his level of contradictions can only be
that he either is a pathological liar or is a mental case that needs treatment. And you know, Constitution of Kenya insists that for people to hold public office, they must be of sound mind, which is at the moment extremely questionable. And I guess that it comes with the stress of losing such a high office. And there's nothing wrong for him being treated for mental health, because mental health is also part of areas that we in the security sector would like to ensure that our people are operating in our well-being. And you know, there are many of these cases in the political circles that are untreated, and as a result they cause greater havoc and harm in the country. Kero twikirabo tegetkora minyoki chi SMS nkego egerengi ungana ki na bondo chumwate magochirika bia ancha kera seda win ongaro korogien sembe nchuni tigaba na siasa bache ba mon osebache na barabarere kurende batige siasa chinsemo no ekere no bakoreta gose manganabo lakini tigabachitiga nsemo Israel Juma kurwa ria masago bomobea keumbu tigaba na siasa handwriting yawe ere etaringi yagana kinko no ligete ekiagera mugano nya gusira naryo wasomwa koba kirori utimukire kurwa sense igo aba na siasa tagosaria ama tanga osibiriro by'abantu yaya ubwata nitigo na handwriting yawe na gotenga nembe ungwenyi korwa chinsa machanyancho no nitaribiya korwa na samatanga buna bona barai. Hiyo ni kukosa heshima kwa jamii ya Umugusi. Siasa zinabaki katika ukumbi wa siasa, si kwa maziko. Enoch mkate ni Lavenda from Arani Nyakenogo Kinyerugia Kaburi incheni go mkate ngotebaiga taribu ya koleta siasa asime sangerekano buna chikanisa amatanga yegende kiagera go koleta chiburaburu tikabatike koleta siasa ase imeyegagaki. Thank you. And then Japheth Sibota watching live from Keumbu. Let politicians get permissions to talk when everything is finished. I hate some politicians the way they behave. Bishop Joseph Mogaka of Church of God Amatanga Yomonto Asko. Thank you, Bishop. And then Donald Ondabu Korwa Irungu Amatanga Tiga Asikwe. P. Boniface Abuga iko 2027 yerangega tiga wacha bakore siasa. Ni Magi kutoka Nyagancha mkate watu waheshimu matanga ya wengine na wale walifanya hivyo ufanyiwe hivyo. And then Nancy Rioba aonteminga kurobotori abaraitika baske amatanga y'abantu. Mose anasema kwamba ni aibu kuharibu matanga ya mtu kutoka Nyangusu. Ndilo jina langu. Oigama saka korwa geterere oyo turwania matanga y'omungi n'abantu tiga bakore siasa yabo angao tali asa matanga. Tiga bana siasa batige chi siasa amatanga. Oyo Rogers kurwa chinse muchesa ngoma geterere Keumbu. Mkate abana siasa asibaraire nigo bakonya gusaba amatanga abe egere baoruka chinguru cyabo tigaba manya chinguru nintwe tubwate buna ekoba chinguru cyana ngote bunga na amka chinguru cyao cyarire kora orugabu ekora chinga kichi cyao. Okay, takani sema hivi ikarongo kora ina maoni mnakiro montangoro. Lakini ndagete tebaiga talibana siasa boka bago chabarwa gusibago chabara salia ebite biga amatango sibiro by'abantu the kicker gose Antono kugotweka rero aye bantu banarire ekaro omuntu asirire eyamateye nkorerere. It's not an easy thing ekaro okonyora omuntu asiriri yo mwabo buna bono le rasba nkuruana mushimi watongi pole na murobino sa abantu bonsi yamate yo mwaka tongi abantu abekero basiriri riyanda getendire babwate n'abantu bantu mayitinga nkimo manyinga kimogotumeka
Yes. Ndongerege goche gias. Is it real nga na manyinga mugutumeka? Ayakogara nyo mugutumeka manyinga. How is it that okoroberi nga tigangende nturubani? Na rere abantu paka abekanisa bakoroberi omuntu oyo gasirete. Omuntu oyo sirete abalisia asenda oyomo, abadikon asore, ekanisa, abakatekista, abapasta, abareverend, abantu bonse. Listen to me good. Aiga tali oromo gocha gokore crusade. Abantu mbari gabatagete korandiko. Lakini tegerera inchi eyamate etagete. Eyamate yiga ntubwate family yeito Obed na abwate abantu baye asagokora amangana a IT. Atsan na abwate abantu baye asabakora DJing n'ibintu binde. Ototo na abwate asabakora production yabo bunabona agakari gosinka. Eric na abwate ensemo yaye akominyoki. Mukate na abwate ensemo yaye nere akominyoki. Na akora gatembega gusikira umuntu bunurate. So all these people igobero beretie nga ngocha tole kaka kero umuntu nabate WhatsApp yaye buna kero umuntu. So tongi abana siasa ngocha barenge. Sa tongi nere kuru America abantu baye ngocha barenge. Na muntu gete ngocha barenge. Bali bitoko ende kwa abana kwa ngocha barenge. I want to ask this. Is it so hard otiga abantu abayiga ba kero muntu arere abantu baye abana siasa nyo muwocha bande muwocha mubangete nga ari ntumanyete nga nyarebe ngochare no yo gare nsemo gete abara ngocha bali ba national mwamanya koimuka mwabantu chibesa egara bache ngana machu ngora muna abantu bakurta chinkundi gari omuntu mochu chinkundi. I say that omuntu oyo eko araba abayiri baye mbamorocha aseti una bantu babekagaika aiga kero mukurwana lichiko lya Kenya disturbing the death teta keiri na kibono inu moko banga abantu bande bachiko ekol abana siasa gete nabantu ine arenge Anton yamkate kurege gatembe tumena chinsenye ase kionga chinsenye litkeriga ya Jumatatu pasake baito bonsi ase mwarenge litkeriga. It's been a hectic day for you but you managed to do it nagakora mwa bekaiga na embe mana singen choga chora gatembe kubegeta sedi kiao lero nilikuwa na mula Simba mimi peke yangu Wilson nigayeta banga na njidi ganda rati muka mkate ndakori kuruka Kevin Ongeri oyana kianga chibiche na mariugia gochiri nchikuru kwa mkate nako obo no basemia bogatembe tumena chinsenye kartu gocha ngora asinjira bunejo toska mkate nako Baraka ninjo, ninjo rembe, ninjo dorome, mangana manu, bangina ninjo. Nenkwane yeborero, tienes mubasi. Mubasi n'abantu ababasi mbanyuale negusiyengi ma. Kero kenda baswati chichiza mu cyagusi. Bali bonse monte kare tubone kwale tigeri ko bubasi. Ogesaka matarema inyaine kase mere kyereke nkurongo. Inaki ogesaka matarema nyaine kase emereti nyaine ke nkurongo abagesaka bali mundigereti n'abantaba n'abantu mumetu no mukwerenda mukuka chebinte liga kyobo komu muja konyora ngambi amuri inwa mangana ino na ya ino na mumetu no mukora ibintu bino biyayigo ogesaka ko bako gamba mangana abo nabako yagamba biyayigo pamanyerera ntibo kabanje inabanyene bara uno bamaite no mura gambe na bara mwa kekera kumetara ali ya wajo korere gazi ayabonaro ugesaka matarema nyene kase merati nyene kinkurongo kinkurongo njya kabera okare ntubwate kiriya bazongo bari kuruka caves tubwate kinkurongo kinyingi ndi kina kitokoroka kibuli ebuli yabagesaka ali ugesaka nore kare kwa nchiya gatembo se nchiya tembo chiya segeteiga uchiya ali meroge saka ali enkurongo nyine no chirora uchirora Baraka ninjo, ninjo rembe, ninjo dorome, mangana manu, bangina ninjo.
Uhuru Superstores nero eduka asorgo ngurigarwa South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchase abaonia aiga ntubwate showroom asura achabwirigiriye amabati anda usialia utagiti showroom yetu nigo engale iyuerengia na wigo ekogokie liso yao chingagi ogoswasa kurigiriya amabati aiga ntubwate timu tembo abuwe bagakora imirimo ase showroom yiga babwata chingoro chingiye cyo gukwarigania na wigo cyo tebereye kindi cyose uraganiye bagotebereye company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati y'ichingenjo aho ayuari y'ikikala aho na wigo ayuwiga bwata chi profile net gauges aho na mono babwata no corrugated na wigo box corrugated asiko babwata Dumarang ayuari ay'ikigeuch emengetatu asama mabati aliaje chigeche merongibiri na isaro na sato babwata tile profiles alia oriental elegantal versatile grows na wigo na versatile mat MRM niko babwata lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design babwata yigani gabwata chikala buna bono lia Chaco Grey brick red tile red maroon sky blue na wigo na green ubutambe bwa mabati yiga niko bokolengana amo nukwenya bwe customer babwata bintu bindi go ebyo ochukanyara kabo gutumuka chinga cyo gwakaranya amabati yiga ase nyumba yawo tutari rero ase Uhuru MRM showroom onare kabo gukwerera amabati yu akomenya sibika ayo chane warrant na wigo ayo urakwabura kasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yebutoka se nyumba ya Uhuru Complex iyo muchingo musongo iyo range ne duka Safaricom wigo tukotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakiresi bigotara sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. I'm